Decretos, oraciones y afirmaciones. Es el vínculo que te une y comunica directamente con Dios, sus seres de luz y la energía universal, ayudándote a mantener pensamientos y sentimientos positivos que contribuirán para alcanzar tu bienestar. Un decreto es un pensamiento positivo que escoges grabar en tu conciencia para producir un resultado mental deseado. Tiene como objetivo cambiar nuestras conductas y pautas mentales. Los decretos están basados en pensamientos y palabras que declaran que algo ya fue dado y que ya es una realidad. De acuerdo con expertos, el punto básico de los decretos es estar realmente convencido de que eso es lo que quieres. De este modo, atraerás las cosas abundantes para tu vida. Las afirmaciones deben ser utilizadas de forma repetitiva. El propósito de estas repeticiones es conseguir que éstas lleguen a nuestro subconsciente y ahí sustituyan los pensamientos y creencias negativas que deseamos modificar. Me amo incondicionalmente y me acepto tal y como soy. Entre más me amo de manera incondicional, más amor llega a mi vida. Tengo todo lo que quiero para disfrutar aquí y ahora. Soy una persona plena y me respeto. Me siento a gusto con mi cuerpo. Soy perfecto tal y como soy. Me deshago de mis miedos y me permito creer en mí mismo. Soy una persona digna de amar y ser amado. Soy una persona especial y única, y no necesito compararme con nadie más. Mis emociones están en perfecto equilibrio. Yo decido atraer todo lo bueno a mi vida. Soy merecedor del amor en todas sus formas y expresiones. Mi paz es mi responsabilidad. Soy amable y paciente conmigo. Supero las creencias negativas que tengo sobre mí. Yo soy merecedor de lo mejor. Me libero de patrones mentales antiguos. Me deshago de ellos sin esfuerzo. Soy fuente de abundancia ilimitada. Cada día me ofrece una nueva oportunidad. Hoy es un gran día para mí. Puedo lograr todo lo que me propongo.
Yo me rodeo de gente que me ama y me valora como soy. Tengo fe y siento gratitud. Yo reconozco mis logros y me felicito por ellos. Cuidarme es mi responsabilidad. Tengo una vida feliz. Yo tengo confianza en mis capacidades y en mi criterio, y sé que puedo lograr cualquier cosa. Me siento bien física, emocional y espiritualmente. Me perdono por los actos del pasado. Nadie puede robarme mi paz mental. Amo y acepto mis defectos. Oración de abundancia. Abro los brazos y recibo prosperidad que el universo tiene para mí. Abro mi corazón y siento en su interior el flujo constante de infinita riqueza. Siento gratitud por la abundancia que el cielo me entrega. Pongo las manos en mi corazón y declaro que no me quedaré en estas palabras, que pasaré a la acción para realizar todo lo necesario hasta plasmar en mi realidad los tesoros que el cielo guarda para mí. La abundancia y la prosperidad comienzan hoy en mi interior. Así es, así será. Gracias, gracias, gracias. La luz de Dios me envuelve. La luz de Dios me rodea, protege y aleja de todos los peligros. Padre eterno, ilumíname el camino por donde voy a resolver mis dificultades y necesidades. Manda tus ángeles para que me guarde en todos mis caminos. Que en mi mundo siempre prevalezca la paz, certeza que estando contigo, nada malo puede sucederme. Gracias, Padre, que me has oído. Amén. Magna presencia, yo soy, me entrego a tu divina voluntad e inteligencia para que me ayudes a resolver en armonía para todo el mundo bajo la gracia y de manera perfecta. Gracias, Padre, Madre, que me has oído. Amado Arcángel Rafael, báñame con tu rayo verde sanador y ayúdame a curar todas las dolencias corporales y espirituales que tengo. También derrama sobre todos y cada uno de los habitantes de este planeta Tierra tu rayo verde sanador para curar a todos sus dolencias físicas y espirituales que están padeciendo. Manifiesta la curación perfecta. Gracias y amén. Tengo derecho a vivir en abundancia.
Tengo derecho a ser feliz. Soy libre. Tengo salud y agradezco por eso. Soy bendecido ahora por la luz divina. Invoco a los ángeles de la abundancia para que me asistan. La luz de Dios me sostiene aquí y ahora. Agradezco al universo por todo el bien que recibo. Doy y recibo amor siempre. Mis relaciones están llenas de amor. Gracias, Padre, que me has oído. Amén. Amada presencia de Dios, en mí yo soy. Disuelve y consume toda apariencia de enfermedad física, mental y espiritual que estoy manifestando. Resplandece tu luz en salud perfecta y liberación espiritual, en armonía para todo el mundo, bajo la gracia y de manera perfecta. Gracias, Padre, Madre Universal, que me has oído. Amén. Amado Arcángel Chamuel, entre la distancia que hay entre todos mis seres amados, mi familia, amigos, compañeros de trabajo, mi prójimo y yo, pon el rayo rosa para que tu irradiación de amor siempre prevalezca en todos nuestros corazones. Prevalezca el amor, reconciliación, concordia y unión. Gracias por el don del amor. Afirmación para obtener éxito. La alegría y el buen humor atraen el éxito a mi corriente de vida. La abundancia, evolución y felicidad. Soy exitoso y voy a obtener todo lo que Dios tiene de regalo. Oración de agradecimiento. Gracias a Dios Padre, Madre Universal, por esta experiencia de vida que me ha permitido tener. Gracias a los ángeles, seres de luz, maestros ascendidos y seres cósmicos que me han enseñado el camino del amor dentro de la luz del sol. Gracias a la vida que me ha dado tanto, a mi familia y a todos mis amigos por ser y existir en mi mundo. Los amo a todos y envuelvo en mi círculo de amor, paz y plenitud para todos. Amén. Oración para conseguir empleo. Señor Jesús, intercede en todo problema difícil. Permite que llegue a mí un modo de ingreso económico en que me realice como ser humano y que mi familia goce de lo necesario y suficiente en todo aspecto de la vida. Que lo conserve el tiempo que tú consideres pertinente,
para el mejor desarrollo de nuestras vidas, dejándolo ir cuando esté preparado para algo mejor, guardándome de las circunstancias y personas adversas. Que en él progrese, mejorando siempre mi calidad de vida y gozando de salud y fuerzas. Y que día a día me desarrolle como un ser útil a cuantos me rodean, y prometo difundir tu devoción como expresión de mi gratitud a tus favores. Amén, amén, amén.